Kita sekarang berada di karoseri Rero. Dan ini Giga milik orang Jogja. Dan list 2 bekas lukisan-lukisan dari Mbak truk dari karoseri sini, guys. Ini dari pengaman terbaru dari Aris Putra karoseri Lasroban, collab sama Rero untuk kontes Bandung katanya. Kita tunggu rilisnya. Lihat kabin kuning, bagus sekali guys. Dan samping sini masih kosong. Dan terima kasih, sampai jumpa.